No. Dexa-m sabe, dexa-m sabe. Bon dia, bon dia, bon dia, Stadus di Kabu Ver, Stadu di Kabu Verdi, Prizidenti di Kabu Verdi. I N sa ta pidi, mi ki sa pidi un apelu, ami é un avó di 3 jémiu, mas ami é avó di un data, N ten 23 netu. Má úniku kuza ki N sa ta pidi ki nhos djuda kel prumé, kel mi rapasinhu di di 26 anu ki Deus da-l 3 bebê jémia di uma vês. É ka pidi Deus pa da-l, Deus ki da-l. Nton, Deus da-l. N ta pidi ki Stadu djuda-l, pa djuda-l ku trabadju, pa djuda-l ku un krese. Mininu sen faze un anu, e perde na maré di penemia, e sufri, se mudjer sufri txeu, tradu mininu. Mi N sa ta pidi apelu pa guvernu di Kabu Verdi pa djuda-l ku trabadju, N ka fla pa da-l kumida, ma pa djuda-l ku trabadju. Pamodi ten mai li ta trabadja nin si é poku ta manda-l des ki ki konsigi ki kel kuza li kontise ku el pamodi e ka ten trabadju e sta na trabadju trabadju fitxa na ilha di sal e ta sta la na otel ka ten trabadju turista ka ten mudjer para trabadju ael para trabadju es ka tene trabadju es ka ten kaza di ses es ta paga renda si nhos pode da-l un ajuda pamodi e prisiza. E prisiza mutu di ajuda. N ta pidi mundu interu pa djuda-l. E ten 3 jémia, ha? E tinha un di 2 anu. E bai djobe un minininha. Deus da-l 3. E ka pidi Deus pa da-l 3. Deus da-l, e ka ta mata-l. Mas, pur favor, nhos ki ki prizidenti, ki stadu di Kabu Verdi, envês di nhos ta faze mal, nhos faze ben tanbe. Pamodi kel-li ki é kuza di faze ben. E prisiza di ajuda. E ka kre dinheru, e ka kre pa nhos da-l kumida, e kre pa nhos da-l trabadju. Nhos da-l trabadju pa e trabadja. E ten 26 anu, si mudjer ten 30 anu. Es ten fidju pa es da kumida. Mudjer ten otu fidju di sel partikular. E ten, el e tene kel ki es ben ten. Nhos djuda-s pamodi es prisiza di ajuda. Es ka ten kaza di ses, es ka ten un rendimentu, es ka tene nada, es ka tene. Nha fidju ta meste djo trabadju pa e trabadja, pamodi si e trabadja e sabe papia tudu lingua, e ta papia tudu tipu lingua, ti alemon e ta papia. Nhos djuda nha fidju, pamodi nha fidju prisiza. Onti txoma nha fla mi ki dizanima, mi ka ta konsigi vive ku 3 mininu. Nhos djuda nha fidju, pamodi nha fidju prisiza di ajuda. Deus paga se irma ki ta sta na Purtugal, Deus paga se irmon ki ta vive na Suísa, Deus paga mi ki é se mai ki sta na Purtugal. Ah, dja nu, nu djuda-l des ki pari. Nu ka nega djuda-l, nu ta djuda-l ku kumida, nu ta djuda-l ku, ku, ku da se fidju kumida. Ami N ta pô fralda, N ta pô leti, nha patron ta djuda-m, ami tudu nha família, kes algen di nha roda ta djuda, nha irma dja ta manda-l tanbe. Mas Stadu, nhos da-l trabadju, el é kre un trabadju pa e paga si renda, pa e paga si risponsibilidadi, pa e kuida di si fidju ku krese, pa e odja si e ta trabadja, pelo menu krese, nhos da-l un krese pa e pa e ka paga, pa e pode trabadja, el ku si mudjer, pa es pa es da ses fidju kumida. Nho, N pidi dizimola pa nhos djuda nha fidju, pamodi ka nhos faze so maldadi, nhos faze ben, bundadi, pa nhos odja ma mundu tanbe ta odja ma nhos sa ta faze bundadi. Ta papiadu so mal di Kabu Verdi, ta papiadu so mal di prizidenti, ta papiadu so mal di partidu. Nhos fazi kuza ki ta papiadu ben di nhos. Ami N ka ta papia, N ka sa papia mal, N ta papia uniku mal ki N ta papia ora ki fazedu injustisa. Injustisa, N ta kontinua ta fla o ki sta injustisa. Ma nhos djobi, nhos djobi pa kel rapazinhu la, e novu, e ten 26 anu di idadi. N tene otu ki sta tanbe, ki é gia turista, N ten kel otu ki é gia turista, ah, nen se poku es sa ta kata, ma es ka tene tudu kes fidju la, N ten ki ten 4 fidju, mas nhos djuda-s, nhos djuda-s pa trabadja, es es ka medu trabadja, es es gosta di trabadju, si nhos djuda-s ku trabadja, es ta trabadja, es é 5 fidju matxu ki N tene na sel, es ta trabadja, tudu sabe trabadja, tudu gosta di trabadju, tudu ta papia lingua. Es sai trabadja, es ta pinta, es ta raboka, es ta koba txon, es ta faze tudu, es ta papia lingua, es ta faze tudu. Es ta trabadja na otel, es sabe pastelaria, es sabe kuzinha, es sabe tudu. Pamodi es kria ku ses mai, ses mai trabadja desdi mininu ti gosi. N trabadja na kintal di algen ti gosi, dja N trabadja ti ki N sta li na stranjeru, N ta trabadja, N ta katrisa ku vida. Dja N viaja di barku pa ilha, dja N faze un monti kuza pa N vive. Anton N vive, N kria seti fidju. Nton nhos djuda nha fidju tanbe. Nhos da-m el un ajuda. Ami N ka ten ajuda di Stadu, má paloménu nhos djuda-m nha fidju ki N sta pidi nhos. Pur favor, N pidi nhos, pur favor, N sta ta inplora nhos, si nhos pode djuda-m kel rapazinhu la ku trabadju. N krê trabadju pa nhos djuda-l. Nen ki nhos da-l trabadju, nhos da-l un, nhos djuda-l ku un krese pa e pode pô mininu pa e bai. Pur favor, eu ten 4 mininu pa ba krese, 3 ki nase jémiu di un sa ta dja faze un ta faze un anu dia 29, e ten kel untu mininu di di 4 anu. Pur favor, nhos dan el un ajuda, el e ka kre pa nhos dal kumida, no. El e kre pa nhos dal trabadju, el e kre trabadju. El e un pesoa ki ka gosta di di spoi, e ka gosta di mostra. E sa ta fala ku mi, N fla-l, abri bu bu papia, pidi favor. Implora. Poi na Facebook pa tudu mundu partilha. Implora. El fla, Titia, ami N ka ta nega faze, ma ami ta da-m vergonha pamodi algen ta, kada un ta kumenta di se jetu, ta fla pa ke ki N pari, ma ami N ka pari pa binha 3. Anton ka nhos, ka nhos fla-l kel konbersu li. Ka nhos meste julga-l, pamodi Deus ka ta julga ningen. Deus ka ta, ka ta faze ningen maldadi. Deus ta julga u ke, u ki pesoa faze, el ki sabe mo ke ta julga. O ke se poi na Facebook, ka nhos julga-l pamodi e pidi ajuda, pa nhos fla-l pa ke ku pari. E ka pari pamodi e tene vontadi pari. Tudu algen ta ten fidju, tudu algen ta ten vontadi ten un fidju o ten dos fidju. Ah, e ten un, e pidi Deus, e pa da-l un so femia. Deus da-l 3, mas e ka e ka obriga Deus pa da-l, Deus ki da-l sabe pamodi. Nton nhos apoia-l, nhos djuda-l, N kre pa nhos djuda-l. Uniku kuza ki N sa ta pidi nhos, pa nhos djuda-l, tudu mundu djuda-l ku trabadju. Nhos ranja-l trabadju, pia trabadja, e sabe trabadja, e sabe papia tudu lingua. Se nomi é Ritson Mendes de Oliveira. Nhos djobe-l na Facebook, nhos papia ku el, nhos apoia-l, nhos djuda-l, nhos djuda-l, nhos djuda-l, nhos ranja-l trabadju. El sabe trabadja na otel, el sabe trabadja na restaurason, el sabe trabadja, ti ku se el ta kuzinha, el ka, ma tudu el ta faze. Nhos djuda-l, el studa, el studa, el faze désimu primeru. El ka pode bai ben kursu pamodi el ka tinha posibilidadi. Nhos apoia-l na Kabu Verdi é ka tudu ki ta dadu xansi, indi menus se fidju di pobri é poku ki ta dadu xansi. Nhos apoia-l el pelo menu pa el fazi mas un formason, mas un kursu, nin ki ku mininu si nhos da-l un krese el ta finda se skola di lingua, el ta trabadja. Nhos da-l trabadju pur favor stadu di Kabu Verdi, mundu interu nhos pidi stadu di Kabu Verdi pa djuda kel koitadu la. Pur favor.